Халғанҷы чылларда ӱгренҷілер саны ӧс сыхты. Аннаңар наа школалар пӱдірілчеткені дее таныхтапча. Городтарда ла нимес, аалларда даа илееде олған пілістер алча. Асхыс аймаандағы Катановтағы школада даа пасталығ класстарда 20 артинның пала. Ол чахсы танығ, чиит сӧбірелер полза, аал тиліп одырар. Тиксі алза, ӱгренҷілер саны пу школада пір синде турча тирге чарир. Пу кӱнде 171 олған ӱгренче. Тӱрчедең иң улуғларынаң пірге хазна сыныхтағлары пасталар. Иң хыйғаҷахтары, кӱстенҷіктері хынған ӱгредіг заведениелерінзер кіріп аларлар. Сағам за чахсы тимненібізіп, 11 чыл алған пілістерні читір пирерге кирек. Чочыныстығ, че прай олғаннар аны иртче. Мин физика сдавать сағынчам. Ӱгренҷілер піске полысчалар, чтоб піс хорыхпаабыс. Паза иҷе-аба полысчалар, успокаивать полчалар, чтоб піс амыр полғабыс. Ну, сағынчам, если тимненерге, то иди тың аар полбас. Катановтағы школада 10 класстаң сығара олғаннар физиканы паза математиканы тирең ӱгренчелер. Пу ох кӧстегҷе профессияны таллирға кӱстенчелер. Пу школаны тоосхан оол-хыстар Ағбандағы вузтарда паза Россияның саблығ ӱгредіг заведениелерінде чахсы пілістер кӧзітчелер. Кӧп сабазы инженерлер. Пу ӱгредіг чылында даа сигіс пала физиканы таллап алған. Ідӧк имҷі, юристтер поларға сағынчатханнар парлар. Прай 10 олған пӱӱл школа тоосча. Профориентационный тоғыс апарылча, анаң психолог полысча, и палаларға, паза родительлерге, ӱгретчілерге также полысча, потому что каждый, хайди тигі, сағынча, чтоб палалар мағат экзамен тутханнар, мағат вузтарзар кіргеннер, школада родительский собраниелер апарылчалар. Анаң пістің управление образования тоже иртірген родительский собрание, Министерство образования. Асхыс аймаанда ла пу ӱгредіг чылында 247 оол-хыс пірге хазна сыныхтағларын тудар. Тоғыс класс тоосчатхан ӱгренҷілернің ідӧк сағам маң чох туза чағдап килді. Сыныхтағ тоғызын пазар 476 ӱгренҷі. Оларның хайзы ортымах профессиональный ӱгредіг заведениелерінзер кірер.